Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado ana phanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Daitar Mini Stadium Playground along Third Inter MSC Football Tournament 2024-25 of Parman ke patu ke chengpo. Pini ni pai krit troxy ar koya chiklo ningkan suri hinira inkoira porni lakha inkoira trok duwa barguri MSC constituency under Daitar Mini Stadium Playground along Third Inter MSC Football Tournament 2024-25 of Parman ke chengpo. Bangso Third Inter MSC Football Tournament kapathu ponalong alu hisarpo amara pengpen kachetong dut lake dua barguri VDC Chairman Sar Koirong Phar chophapang alu hiatum kachetong dut lake dua barguri Block Chairman Sonjoy Teron Daitar Municipal Board Vice Chairman Sikari Terang Daitar Police Station OC Protap Sinar Dolamara Municipal Board Chairman Mongol Singh Terang Dua Barguri BJP Mohila Morcha President Kache Sinarpi Lapen Daitar BJP Local Committee Daniel Rong Pipen Chenglok BJP along Klembang Pi Lapen Socheng Thenta Sport Association President Secretary Nilip Sport Association Divinson Ronghang Atum Chetong Dun Ringti Lapen Team Karbi Anglong Dr. Tuliram Ronghang Kacharipon Mate Non Kiturmi Owe Kimi Atuma Phan Sport Ahin Kepaprang Dunang Chipu Matha Ponsi Lakha Inkoira Trok Dua Barguri Constituency Alongta Kiramtang Ningkan Suri Hinira Inkoira Hinipen First Inter MSC Football Tournament Pangching Ponsi Pining Anke Third Inter MSC Football Tournament An Ke Choklo Lasonsi Lakha Inkoira Trok Constituency Tinta Patu Ponlo Lasi Daitar Mini Stadium Playground Alongta Dua Barguri VS Socheng Thenta Patu Ponlo Lapen Team Socheng Thenta Atum Kethek Mutot Ajok Team Dua Barguri Atuma Phan to Golpen Parem Pondetlo Lapen Bangso Third Inter MSC Football Tournament Kapatu ke Hospon Lake Team Dua Barguri Atumsi Hospon Lo Lapen Referee Mate Kelang Kacharipon Lake Team Dipu Kasa Tumpensi Pater Pipo Lapen Patubo Mahut Kumane Player Atum Injury Det Napu Mathasi Daitar Hospital Team Atumta Chirap Chitotun Rinti Lapen Halftime Mahut Daitar Women Atumpen Karbi Kilun ke kan paklang ponsi Lasonsi Mesen Pen Third Inter MSC Football Tournament Patupo News Text Report Karbi Anglong News Duarbagri Pherangkia Bitung Tumpa Nilitum Ladak in Third Inter MSC Football Tournament 2025 Lapen 2025 Hosa Bitung Tumahin Penang Tumaphan Akiro Pajir Reglo Pini Ladak Nilitum Duarbagri Constituency of Harman Daitar Mini Stadium Patua Klama Longsi Third Inter MSC Football Tournament 2024-2025 of Harman Karbi Anglong Autonomous Council Lapen Karbi Anglong Sports Association La Hinia Bitung Atum RDN Ponsi Kapatu Home Stay Away along Kapatu La Dang Nilitum Duarbagri Harman Bank Daitar Longsi Nilitum Jack Pon Lo Pini Kapatu Pon Lake Duarbagri MSC Constituency Lapen Socheng Thenta MSC Constituency La Hini Constituency Atumsi Patu Chepate Pon Lo La so amay along pinilitum ka chopapon manpeng edo Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Sir Richard Tong bi anparta local MSC Duarbagri MSC constituency la so adular alangli haladak ingdeng phokebra isi Karbi Cultural Society along mai ke do join nang chitong ne de la so alar Duarbagri VTC chairman akai Sar Koirong Farsi nang chitong lo la so long nang chitong dun Dolamara Municipal Board chairman Daitar Municipal Board vice chairman Lapen Daitar Police Station OC Lapen Duarbaguri along long inkoira ke thom polling session do local committee president secretary to manche tong dun Lapen Sokti Kenro in charge Lapen Duarbaguri Mohila Morcha MIP Akai Pi Kache Sinarpi Lapen Dolamara Karbi Cultural Society Amaipu Kongchun Bang Lapen Dolamara Lems chairman Sundor Hangcho Ben Chenglok Daitar Lems secretary Lapen Ongdung Kadok Awe Ladak local leader keja bang phupi tuman ang chitong si pini mesen benitum Ladak Duarbagri Harman Third Inter MSC Football Tournament 2024-2025 Harman Daitar along ke chakpon along nilitum pini ke patu mesen pen pachun pon long lo hi choro lo kado esame media bitung tum stame nang cerap bang cheto dun pen penangana bitung dun nang cerap bang cheto dun pen pini tum mesen pen adak
ke pathu pachun pon long lo la pen ke pathu pon bom ahut sitame nilitum duar baguri constituency atum abang hinia gol pen remonsi duar socenenta MC constituency atum golni pen chepahai pon lo lasi non kibang lang sitame puthot dolang nilitum ladak 20 pas arni dolang ar koi ni phaing ko raisi arni bangke puthot ladak thosi pathu pon nilip MC constituency la pen duar baguri MCC constituency si pathu pon tupo lasi kadoi same misen me at pen Karbeng Autonomous Council la pen kasa atum kamunthi ke mesen ke claim pon along ni tumta ningarong chedon nun lo la sikibang lang por duar bagri constituency arlok la buchat kali all Karbeng long sami sport culture kapachi thang ponji aphan non team Karbeng long tum ke claim pon along tumta chitu dun ra atok anu long ke do sport lower sa tum phan wan pen tum angsong an palidun thek rapet je phan bor idun lo nang la pen gijut sinili choro ungtung manpeng ke do ilitum local MSc anparda EM in charge education Karbeng long Autonomous Council ake hai Richard Tok Bisar alang linilitum haki cheng pen nitum ladak ki do ke thak la pen la hai ke pathu mesen nei pu ar din ang ke endun la pen parda alang limit hangs tame sport hin anat ke ning hang pi ka bang thu la so long dihin amo punon kapre ka sai ang deng amo long punon ason ang deng tin ason tin long tame alang li nang arjab dun kluk pen ki do thek nang ke do dun thek po dilitum hin ben choro par pik lo la si ki bang lang apors tame ladak litum duar bagri ang kang along mesen pen sport culture ka paprangon thegia phan tame sankur duar bagri ara phan pachini bon pen aka choro pajir si pinila tom phat than pachini deng lo kardom tumna ka humri pini duar baguri pathuak lamalo netum duar baguri pini home ground pathu rejor hinoda 20 pen remponde setame ningo e pima netum ako apor dolang na pen netum osmar biek halang non ni cap ni ner cap ang bong masila na ke improve pon ningarong lo mo ke bang jilang lan so se la so somar ke thai phanon ke pathu ako tinko rai si pen inko rai thom dola ni to man se bor ipon pon next ke hai phan choro lo practice people ho ke pada bor bor team ate player sa tumai ko son tik theklong lo mane mission lo mane kisima na ke thek atum se tame ako kam dongma bahara dam la plus man non somar to mai se aki mi charli atum ma se udam pulote traffic lo ke thek mane lana pore kompensi ako ni tumno lan team setting long pot kisima no somar dong no si bor pathu cheng atum la se tame nitum pinangan na lul bane rejor fast pathu dong ga haidam de pini rem de tame non ke bang ilang bata hini bang nitum ako bor ipon ko ke hai phan nelimen la bivel be ne di license coach baguri angkang mate mini stadium along ingdeng thom inter MSc football cup kapatho nilitum socheng dhanta 17 nong socheng dhanta sport association hoi pen sedak detor mini stadium na pathu lo sinon pathu sitame judelo si so pathu long nilitum audience kadu estame ke theklong bang do lo apen bangso ke pathu long nilitum kadu ga ve adak ke dam ke bang stame abar sai mesen apen pini ke pathu pon sitame dak duar baguri MSc constituency phan nitum so chenanta MSc constituency tum gorni pen high pon nilimen ke Sri Birenteron niradak so chenanta sport association ong VP Pinia berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me